hk'oˆ, meuꞈ keu shiˍ teˇ shiˍ htaꞈ mawˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui, Yeˍsuˆ paw la ve awˬ heˆ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui htawˇ, Meˍsiˉyaꞈ paw ve awˬ lawn hto ji to leh teˇ geh, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ yaˇ yoˬ. Ha lehˬ jaˇ ngaˬ hui, Merry Christmas to you all. Hui hkawˇ maˇ nawˬ maˇ meuˇ, kaˆ hkawˇ maˇ nawˬ maˇ jehˇ, teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve cawˬ piˇ paw la peuˬ ve Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ yuˬ a yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ December ha pa 31 shiˉ 20 nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve, daꞈ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo nyi ma gu shaˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, ka naˉ ehˉ 1 te leh 4 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Awˬ lawn lonˉ ma, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui laˬ ve, hkunˉ hawˉ hkanˇ Heˍroˆ ve awˬ co-e htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ paw la ve yoˬ. Oˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ lo tu la leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo gaˬ la ve yoˬ. Yawˇ hui k'oˆ ve, Paw la peuˬ ve Yuˇdaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ hk'aˬ lo le? Awˬ lawn k'o, mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ lo yawˇ ve meuꞈ keu shiˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ ngaˬ hui laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hkunˉ hawˉ hkanˇ Heˍroˆ tawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo paw hkuˇ lonˉ leh liꞈ bvuhꞈ paˍ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ jawˇmawˇ Heˍroˆ kuˬ hpawnˬ peuˬ leh, Hkriꞈ hk'aˬ lo paw la tuˬ le tehꞈ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ na nyi ve yoˬ. Teˇ geh bon hkawˇ haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw paˍ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve, Hkriꞈ paw la ve htaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, daꞈ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ k'awꞈ g'a chehˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui teˇ shiˉ le le Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh bon hkawˇ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ laˬ ve, yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ gu taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw teh taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, ka naˉ ehˉ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ na g'a na heuˆ leh, na yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ uˉ peunˍ tcuh k'ai g'a ve, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi g'a kaˇ tuˬ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon naꞈ laˇ tuˬ, awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hawˉ lo teˇ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, ka naˉ ehˉ 1 te leh 12 hk'a gaˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aꞈ ca la ve awˬ lawn, ka naˉ ehˉ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, chi hk'awꞈ, 2026 hk'awꞈ, Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ piˇ leh, hk'a dehꞈ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ ve awˬ hk'aw lo, ha lehˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve Hkriꞈ yehˬ k'a a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Ponˬ taˍ ve teˇ nyi shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Yoˇsehꞈ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve, Maˍriˆ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve leh, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yehˇ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ g'aꞈ ca ve awˬ lawn, chi hk'e g'aꞈ ca ve awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, co ha bon hkawˇ teˇ hpaˍ, co ha a shaꞈ teꞈ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, chi teˇ shiˉ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui geh g'a ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve bon hkawˇ tehꞈ, awˬ lawn lonˉ ma teh leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui piˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, co ha a shaꞈ teꞈ ve bon hkawˇ, chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh ka naˆ ehˉ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aw henˇ ve awˬ hk'aw lo, henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ lawˬ hk'e, Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ ve awˬ lawn htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ ve awˬ lawn awˬ meh kaꞈ maˇ k'oˆ taˍ. Hk'aˬ lo chehˇ ve hk'a dehꞈ, hk'aˬ hk'e laˬ ve hk'a dehꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ kaˍ awˬ nu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve liꞈ laiˉ k'oˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ hui ve kaˇ law liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, cawˬ taˍ ve yehˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, awˉ lawˉ peuˇ teˇ lawn, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui ve awˬ lawn, shiˍ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ lawn hto laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 2 ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ ceh k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ ceh k'oˆ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shehˆ g'aˇ tehꞈ maˇ k'oˆ taˍ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shehˆ g'aˇ g'a k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ shawˍ shehˆ ceuˬ tanˇ piˇ ve htaꞈ pa taw, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shehˆ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ, g'a shiˍ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui ve awˬ meh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ taˍ htawˇ, mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ paˇ shaˉ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui yehˇ chehˇ ve kaˇ law awˬ hk'aw lo, yawˇ hui ve awˬ meh teˇ hpaˍ leh yawˇ hui ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ hk'a tawˍ lehˆ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aw ve yoˬ, g'a shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ shi laꞈ shawˍ tanˇ piˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ meh awˬ hk'e mehˆ kawehˇ yaˇ tehꞈ meh leh, oˉ k'oˍ hpfuhˇ-ehˍ cawˬ ve, paˉ tcuhˆ chi suh suh cawˬ ve, a shaꞈ mawˇ peuˬ ve lawˇ pfuhˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve, lawˇ baˬ tanˇ piˇ ve teˇ g'aˇ awˬ hk'e Gehˍspaˍ tehꞈ meh leh awˬ hk'e paˉ tcuhˆ maˇ cawˬ. Mehˆ hpfuhˇ awˬ shaˍ nyiˉ-ehˍ cawˬ ve, uiˍ tu la gehˇ sheˍ ve yaˇ nehˬ yaˇ haˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, mvuhˇ raˬ tanˇ piˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, Behˍtaˍzaˍ meh leh awˬ hk'e paˉ tcuhˆ tawˆ la gehˇ sheˍ ve, awˬ shaˍ naˆ-ehˍ cawˬ ve yaˇ nehˬ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e yawˇ hui paˇ shaˉ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ ve, yawˇ hui ve liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ maˇ hkawˇ k'o, baˬ huˉ tuˉ taˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, leuˉ leh g'a shiˍ tuˬ awˬ pon, a ciˉ hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh yawˇ hui ve awˬ lawn ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ, Maˍkuˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui yawˇ hui lehˬ, Meˍdiˆ chaw, Meˍdiˆ chaw ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ leh, mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ paˇ shaˉ mvuhˇ miˬ uˉ peunˍ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Maˍkuˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi hk'aˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ cawˬ le k'oˆ k'o, awˬ nu ve chaw htaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo shiˍ kuiˬ mawˬ kuiˬ mvuh jaˇ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Yawˇ hui lehˬ, meuꞈ keu shawˍ lawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ leh, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ laiˉ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, raˍzaˍvaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn, mvuhˇ law miˬ law htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn, leh naˆ tsuhˇ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn leh, miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ dawˇ nyi ve hpawˇ hk'a dehꞈ shiˍ ve hk'a dehꞈ henˇ taˍ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ le. Chi lehˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn, awˬ kaˍ awˬ nu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw lo g'a shiˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ le le g'a shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ ve awˬ lawn hto laˇ ve yoˬ. Shiˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. K'awꞈ caˉ leh g'uˇ suhˍ nyiˇ law teˇ law cuˇ yiˍ cawˬ paˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ-a veuˬ. Aˬ sheh g'aw k'ai peuˬ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka nehˉ 1 te leh 4 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ka nehˉ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ lawn peuˬ teˇ lawn ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai shaˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ lo awˬ g'euˆ ba jaˇ ve meuꞈ keu shiˍ lonˉ htaꞈ g'a mawˬ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo jawˇmawˇ teˇ g'aˇ paw laˇ tuˬ-oˬ tehꞈ, yawˇ hui shawˍ nyi g'a ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui lehˬ, yawˇ hui shiˍ taˍ ve meuꞈ keu shawˍ lawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh, hk'a dehꞈ shawˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ chaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ paw laˇ tuˬ-oˬ tehꞈ shawˍ g'a ve pa taw, jawˇmawˇ Heˍroˆ geh k'ai leh, paw la peuˬ ve Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ hk'aˬ lo le tehꞈ ca na nyi ve awˬ lawn, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh jawˇmawˇ Heˍroˆ htaꞈ ca na nyi ve awˬ lawn chi lehˬ, yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha sheh k'ai piˇ ve pa taw maˇ heˆ. G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ ve pa taw, G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ piˇ ve pa taw, jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ Heˍroˆ jawˇmawˇ geh k'ai ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ hui shiˍ taˍ ve cuˇ yiˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, yawˇ hui ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'aˇ va leh, hk'a dehꞈ shawˍ nyi chaˍ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui shiˍ-a ve miˬguiˬ cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh, jawˇmawˇ Heˍroˆ htaꞈ ca na nyi ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, dawˇ haˍ tuˬ, hpehꞈ bawˬ tuˬ, uiˍ jaˇ ve awˬ lawn, shehˆ maˬ hpehꞈ tawˆ la taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn, ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ le. Miˬguiˬ cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh te ve kanˉ pa taw, dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn shehˆ lawn hpehꞈ la ve awˉ lawˉ teˇ lawn lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka nehˉ 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Heˍroˆ jawˇmawˇ kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ Heˍroˆ jawˇmawˇ lehˬ, nyi ma beuꞈ g'uˇ chehˇ ve chaw, teˇ ceuˬ le le hpawˇ fanˬ chehˇ ve chaw, yawˇ awˬ hk'oˆ awˬ hk'e la puiˉ tehꞈ hkiˉ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ, yawˇ dawˇ yaꞈ ve chaw aꞈ, teˇ nyi le le tiˇ pehˍ dawˆ pehˍ chehˇ ve chaw, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ g'aˇ paw la peuˬ ve hk'aˬ lo le tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ shawˍ g'a ve miˬguiˬ cuˇ yiˍ aꞈ cuˇ leh ca na piˇ ve tawˇ hkawˇ aꞈ pa taw, jawˇmawˇ Heˍroˆ dawˇ haˍ jaˇ k'ai ve yoˬ. Aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve awˬ hk'oˆ, naˍ maˇ daˆ shiˍ k'awꞈ ngeuˍ pfuhˍ piˇ-a ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve aˉ yaˇ ce k'ai la puiˉ taꞈ hkiˉ ve, yawˇ awˬ hk'oˆ lo jawˇmawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ uˉ peunˍ k'ai la tuˬ ve yawˇ dawˇ haˍ jaˇ ve, chi lehˬ awˉ lawˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ te leh 10 laˇ awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve a shaꞈ nyiˇ hk'awꞈ hawˉ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ tcuh ve lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ na piˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ pa taw, a shaꞈ nyiˇ hk'awꞈ hawˉ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ hpaˍ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, hk'aˬ ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ leh Jawˇmawˇ Heˍroˆ teˇ co-e ma g'a veuˇ daꞈ taˍ ve awˬ lawn, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 14, 15 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Heˍroˆ awˬ pon paw la taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ Jawˇmawˇ Heˍroˆ lehˬ haꞈ yuˬ cawˇ ve htawˇ, tiˇ pehˍ tuˬ awˬ hk'aˇ gu ve pa taw, Maˍriˆ Yoˇsehꞈ lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ ve leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hk'aw k'ai ve yoˬ. Heˍroˆ jawˇmawˇ maˇ suh ceh ceh oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Heˍroˆ awˬ pon paw la ve htawˇ, Heˍroˆ jawˇmawˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a taˇ leh, g'a vuiˇ daꞈ-a ve hk'aw, awˬ to nyi ma co ha a shaꞈ g'a sho taˍ ve, g'a vuiˇ daꞈ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn, dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn shehˆ lawn hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ na nyi ve tawˇ teˇ hkawˇ pa taw, dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn chi shehˆ maˬ hpehꞈ tawˆ la taˍ ve k'oˆ ve le. Chi htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui miˬguiˬ cuˇ yiˍ htaꞈ g'aˇ va leh hpehꞈ tawˆ la ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui shiˍ taˍ ve meuꞈ keu shawˍ lawˇ cuˇ yiˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh, hk'a dehꞈ shawˍ nyi tehˆ nyi chaˍ nyi leh, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo paw laˇ tuˬ-oˬ tehꞈ dawˇ taˍ ve htawˇ, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ paw la. Hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ paw la taˆ. Awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ cuˇ yiˍ lehˬ, daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Miˬguiˬ cuˇ yiˍ htaꞈ shiˍ ve, miˬguiˬ cuˇ yiˍ htaꞈ g'a ve k'oˆ ve chi lehˬ, daꞈ jaˇ ve yoˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ cuˇ yiˍ lehˬ maˇ biˇ maˇ lawˬ. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ geh teˇ geh pawˇ daꞈ caˉ daꞈ htaˇ hehꞈ, miˬguiˬ cuˇ yiˍ lehˬ biˇ lawꞈ ve cuˇ yiˍ hpehꞈ la g'a ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16, ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo, cawˇ ve yoˬ tehꞈ nawˬ dawˇ taˍ ve yaꞈ k'aw lehˬ, nawˬ htaꞈ suh kuiˬ lo shiˍ k'ai laˇ puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ choˬ kaˬ lo biˇ la ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ ve miˬguiˬ cuˇ yiˍ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve miˬguiˬ cuˇ yiˍ lehˬ, hk'aˬ ma kawˆ tuˬ uiˍ ve, hk'aˬ ma dawˇ haˍ tuˬ uiˍ ve, awˬ leh meuˇ k'o, miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˇ dawˇ ve, biˇ a dawˇ ve, maˇ yaꞈ puiˉ tehꞈ dawˇ ve awˬ lawn lehˬ, awˬ leh meuˇ k'o, suh kuiˬ lo gaˬ puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ biˇ la chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le miˬguiˬ hk'oˆ lo miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cuˇ leh chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma uiˍ tuˬ awˬ lawn maˇ cawˬ lawˬ. Miˬguiˬ cuˇ yiˍ cuˇ leh nyi ma uiˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ leh meuˇ k'o, luˬ k'ai sheˆ k'ai suh kuiˬ na kuiˬ ceh tiˉ gaˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh nyi ma uiˍ kuiˬ cawˬ ve lawˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui geh teˇ geh g'a ve co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve bon hkawˇ awˉ lawˉ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ le, awˬ bon jaˇ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, ka naˉ ehˉ 8 te leh 11 hk'a gaˬ ve awˬ lawn, ka naˉ ehˉ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hk'aw bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ caˉ leh henˇ yuˬ k'ai shaˍ. K'awꞈ caˉ leh Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui lehˬ, awˉ lawˉ htaˇ yawˇ hui shiˍ taˍ ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ htaꞈ hawˉ yehˬ hk'aw lo g'aꞈ ca taˉ ve htawˇ, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a mawˬ taˉ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve yawˇ hui dawˇ law kuiˬ uiˍ jaˇ mehˍ. Yawˇ hui shiˍ a ve miˬguiˬ cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na mawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na hpuˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve cuˇ yiˍ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve yoˬ tehꞈ, shawˍ leh tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ hk'a gaˬ loꞈ e leh ca nyi taˇ htawˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ mawˬ taˉ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma ve meuꞈ keu shiˍ yaꞈ k'aw sheh maˍ piˇ ve awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ ve k'oˆ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ tawˆ la ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ve meuꞈ keu shiˍ k'oˆ ve chi lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na Awˬ pa G'uiˬsha awˬ to yaꞈ k'aw sheh maˍ piˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ to peuˬ yaꞈ k'aw shiˍ maˍ sheh maˍ piˇ ve pa taw, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ taˉ ve k'oˆ ve awˬ lawn henˇ yuˬ tuˬ choˬ kaˬ lo teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ. Miˬguiˬ cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ ca ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ mawˬ daꞈ hpuˇ daꞈ maˇ g'a k'oˆ ve awˬ lawn, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ geh teˇ geh g'a ve co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve bon hkawˇ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Awˬ pa G'uiˬsha awˬ to le, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ ca htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai leh hpeuꞈ maˍ laˇ htaˇ hehꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ daꞈ g'a ve tehꞈ k'oˆ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve co ha tawˇ hkawˇ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo ve ka naˉ ehˉ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ caˉ leh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui yuˬ laˬ taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hpeuꞈ tawˆ leh, shi Rawˉbaˍ muˉ raˬ laꞈ shawˍ yawˇ yawˇ hui htaꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ tanˇ piˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve tcuhˉ kuiˬ shehˆ maˬ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shi lehˬ, jawˇmawˇ awˬ pon laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shi k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, jawˇmawˇ htaꞈ ceh tiˉ tanˇ piˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve, shi lehˬ jawˇmawˇ awˬ pon laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Lawˉbaˬ lehˬ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ awˬ pon laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Muˉ raˬ lehˬ, suh tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo chi hk'e na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ le, na g'a ve yoˬ le. Chi pa taw, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ tanˇ piˇ a ve laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ, paw la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, nuˇ luˬ k'oˍ hk'aw pehˉ keu htiˆ leh iˉ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, teˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, hk'a peu-eˬ hk'oˆ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ G'uiˬsha geh k'ai tuˬ cuˬ tcuhˉ shehˍ hpaˇ, caˉ daꞈ piˇ shehˍ hpaˇ, yaꞈ k'aw sheh maˍ piˇ shehˍ hpaˇ, paw hkuˇ lonˉ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve, tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ le. Chi lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ tanˇ piˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, paw la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui geh g'a ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve co ha bon hkawˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shi lawˇbaˍ muˉ raˬ tanˇ piˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yonˍ ve chaw maˇ heˆ. Buiˇshaˆaˉnaˆ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ paw la htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ, liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ leh Heˍroˆ jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ tanˬ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ ve shi lawˇbaˍ muˉ raˬ tanˇ piˇ g'a ve k'oˆ ve awˬ lawn chi lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ dawˇ nyi cawˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le maˇ leuˇ cawˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh henˇ yuˬ cawˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Chi pa taw chi hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ aˬ htoꞈ ma laꞈ shawnˍ tanˇ piˇ tuˬ le? Aˬ htoꞈ ma laꞈ shawnˍ tanˇ piˇ tuˬ dawˇ nyi chehˇ le? Aˬ htoꞈ ma laꞈ shawnˍ tanˇ piˇ tuˬ gu taˍ-oˬ le? Maˇ heˆ leh, teꞈ chiˉ kaꞈ tanˇ tuˬ maˇ dawˇ nyi nyi te leh, maˇ faˍ maˇ liˇ te leh, maˇ dawˇ maˇ gaˇ te leh, maˇ nawˇ maˇ hteh te leh, Christmas chi htaꞈ awˬ hkuiˉ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a ponˬ k'ai tuˬ hpehꞈ chehˇ ve laˇ? Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon paw la peuˬ ve Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ aˬ htoꞈ ma laꞈ shawnˍ tanˇ piˇ tuˬ nawˬ gu taˍ le? Hpu shi shehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve tanˇ tuˬ tanˇ piˇ cawˇ laˇ? Hpu shi shehˉ tanˇ piˇ k'o, hpu cawˬ paˍ shi cawˬ paˍ ceh tiˉ tanˇ piˇ g'a tuˬ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon tanˇ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Chi pa taw, paw sha paˍ kaꞈ tanˇ g'a ve, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ tanˇ piˇ g'a ve laꞈ shawnˍ teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Laꞈ shawnˍ oˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh tanˇ piˇ-a veuˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve laꞈ shawnˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve nyi ma, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve nyi ma, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve nyi ma, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ leh uˉ peunˍ tcuh ve nyi ma, chi hk'e ve nyi ma htaꞈ Yeˍsuˆ heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Dawˇ law jaˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na chi hk'e ve nyi ma htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tanˇ piˇ g'a ve, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui geh g'a ve a shaꞈ teꞈ ve bon hkawˇ, awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh awˬ leh meuˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 12 awˬ leh meuˇ teˇ tawn ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ geh maˇ g'a k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ, zuhꞈ maˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve pa taw, yawˇ hui lehˬ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ k'awꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon laˬ htaˇ ve yaꞈ k'aw aꞈ kehˉ k'oꞈ-e htaˇ ve yaꞈ k'aw lehˬ a yiˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ k'awꞈ te leh k'oꞈ-e ve k'oˆ ve awˬ lawn, awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ oˉ k'oˍ g'a peu taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ha lehˬ ha k'a awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ g'a tanˇ piˇ taˍ ve awˬ hk'oˆ, k'awꞈ k'oꞈ-e ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ awˬ hk'oˆ lo htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na Awˬ pa G'uiˬsha awˬ to hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ leh, hk'a dehꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw lo g'a k'oꞈ-e taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e g'a k'oꞈ-e chehˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve laꞈ shawnˍ ngaˇ ceuˬ hkawꞈ ceuˬ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ ve yonˍ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh k'oꞈ-e ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ ve dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ htaꞈ g'a leh k'oꞈ-e ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh k'oꞈ-e ve, awˇ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve awˬ bon htaꞈ g'a leh k'oꞈ-e ve, ngaˇ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh k'oꞈ-e ve, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ leh k'oꞈ-e ve, awˬ bon awˬ shinˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a leh ha lehˬ ha k'a k'oꞈ-e ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ peuˬ ve chaw lehˬ, laˬ ve yaꞈ k'aw leh k'awꞈ k'oꞈ-e ve yaꞈ k'aw maˇ shuˍ daꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ biˇ la ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, hk'e te leh chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ, teˇ nyi le le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le chaw awˬ suhˉ tiˉ hpehꞈ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, aˉ nyi leh yaꞈ nyi maˇ shuˍ daꞈ, peu daꞈ k'ai ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, awˉ lawˉ taˍ tawˆ la ve teˇ yanˇ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ htaˇ htaˇ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, yonˍ ve chaw hpehꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve, daꞈ jaˇ ve lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn, a shaꞈ teꞈ ve bon hkawˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ, g'a shiˍ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ awˬ lawn ngaˬ hui henˇ yuˬ k'ai peuˬ ve awˬ lawn chi htaꞈ ngeh chaweh k'awꞈ yuˬ cuˬ leh k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, henˇ yuˬ tuˬ awˬ ceuˬ ngaˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ ceuˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui ve awˬ lawn ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ ve miˬguiˬ cuˇ yiˍ lehˬ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ leh, awˬ leh meuˇ k'o, luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ g'a yuˬ ve yoˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, miˬguiˬ cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ ca maˇ mawˬ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ lehˬ jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ hpehꞈ leh, paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui lehˬ, awˉ lawˉ laˬ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw hpehꞈ htawˇ, k'awꞈ k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo k'oꞈ-e ve, daꞈ ve, g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yonˍ ve chaw hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn, ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh hk'aw tanˇ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ g'aꞈ ca ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ka naˉ ehˉ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai peuˬ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na peuˬ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Daꞈ ve miˬ hkuiˉ awˬ hk'oˆ lo ce ve awˬ yawˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ, awˬ yeˬ yeˬ la leh awˬ shiˍ nawꞈ la leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la piˇ-oˆ. Na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon hkawˇ na yuˬ chehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le htawˇ, yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ awˬ pon G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ hk'awꞈ taˍ ve teˇ chi pun teˇ pun maˇ k'oˆ, shinˉ nyi hpu tanˇ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu aˬ htuˇ hpu tanˇ teˇ hpaˍ Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh, teˇ shiˉ le le awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw hpawˇ kaꞈ awˬ baˬ hpawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ ve kanˉ awˬ pon kanˉ hk'a dehꞈ te k'ai g'a chehˇ pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ ha lehˬ k'a chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha pon kanˉ g'a te ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ htawˇ, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh teˇ geh chiˇ aꞈ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, caˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a tanˇ peuˬ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh caˇ caˇ g'a dawˬ kuiˬ, kanˉ te kuiˬ, yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Vuiˇ kuiˬ lo yaꞈ k'aw tawˆ k'ai leh, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, hpu shi ca k'ai ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shaiˍ hpaw leh mawˇ hawˇ chehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ maˇ k'oˆ, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi kanˉ te caˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, company hpaw leh kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hawˍ dehꞈ hpaw leh kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu a suˉ g'aꞈ kanˉ, mvuhˇmiˬ kanˉ, uiˍ ve i ve te chehˇ ve kanˉ, teˇ yehˬ le teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ pun tanˇ peuˬ ve hk'e chi pun a pun, yawˇ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ ca caˇ g'a dawˬ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha mvuhˇ naw yehˬ miˉ hpaw leh caˉ leh awˬ bon sheˍ naꞈ piˇ sheˍ. G'uiˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ shiˉ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a henˇ g'a na yuˬ ve, G'uiˬsha pon kanˉ g'a te ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ k'awꞈ mawˬ k'awꞈ hpuˇ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha Hkriꞈ awˬ moˍ hk'oˆ bon naꞈ laˇ tuˬ, bon hkawˇ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ le le htaꞈ awˬ caˆ maˇ cheˆ, awˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ bon shiˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon shiˉ leh, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon shiˉ, yaꞈ nyi bon hkawˇ henˇ yuˬ na yuˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceˇ caˬ yaˇ geh teˇ geh vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ ve, miˬ tcuhˉ miˬ leh chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le hk'oˆ, chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh, co co taiˍ taiˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. Mvuhˇ naw ma awˬ hk'oˆ meuꞈ keu shiˍ teˇ shiˍ htaꞈ mawˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui, Yeˍsuˆ paw la ve awˬ heˆ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui htawˇ, Meˍsiˉyaꞈ paw ve awˬ lawn hto ji toˇ leh teˇ geh, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ yaˇ yoˬ. Ha lehˬ jaˇ ngaˬ hui, Merry Christmas to you all. Hui hkawˇ maˇ nawˬ maˇ meuˇ, kaˆ hkawˇ maˇ nawˬ maˇ jeˇ, teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve cawˬ piˇ paw la peuˬ ve Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ yuˬ a yoˬ. Mvuhˇ naw ma awˬ hk'oˆ meuꞈ keu shiˍ teˇ shiˍ htaꞈ mawˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui, Yeˍsuˆ paw la ve awˬ heˆ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui htawˇ, Meˍsiˉyaꞈ paw ve awˬ lawn hto ji toˇ leh teˇ geh, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ yaˇ yoˬ. Ha lehˬ jaˇ ngaˬ hui, Merry Christmas to you all. Hui hkawˇ maˇ nawˬ maˇ meuˇ, kaˆ hkawˇ maˇ nawˬ maˇ jeˇ, teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve cawˬ piˇ paw la peuˬ ve Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ yuˬ a yoˬ. Ha lehˬ jaˇ ngaˬ hui, Merry Christmas to you all. Hui hkawˇ maˇ nawˬ maˇ meuˇ, kaˆ hkawˇ maˇ nawˬ maˇ jeˇ, teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve cawˬ piˇ paw la peuˬ ve Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ yuˬ a yoˬ. Paw la peuˬ ve Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ yuˬ a yoˬ.